Hꯧzik aina leiriba mafam asi Khwairamband bazardani JFD na kaukiba pung nipunipangi panasina maram oiraga ana layeng puba gari sing amadi pharmacy natana atai Keithel sing amadi dukan sing thongonaki general strike asina maram oiraga lambida gari chatpagi chang yamna nemki ngarang nongyai ahing JFD na pung nifunipan gi oiba general strike kauki general strike kauki bagi maroiba pandamdi matam kaya gi mamangdagi census tawdringaida NRC taw haiduna miyamna lauduna lakiba kholau asibu lengak asina tungoinaramaga census tawnabagi honarpada yaningdabu utuna miyamna asigi general strike asi tawkibani